kacu gahugu keza sagwa mahoro bawe abana bawe bose wavyaye utekanirwe utunganirwe. Koperative Sangwe ihurikiyemwo abahoze ku rugamba yo muri komine Mutimbuzi intara ya Bujumbura ni imwe mu makoperative ariko yigwanako mu kurondera kwiteza imbere no kugwiza umwimbu. Kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 6 Rusama umwaka wa 2024 niho twasanga abanwanyi b'iyo koperative bari ku kivi. Jetrine Yinzigamye umukuru wa koperative hamwe n'abandi banwanyi baratubwiye uko yavutse. Koperative yacu yatanguye muri 2018 ico gihe ryari rikiri ishirahamwe mugabo ico gihe baca bariha umuntu ataciye ku rugamba rihura n'ibibazo 2019 aho se Barundi yaragitwara umugambo avugiye amakoperative natwe twaciye tuja mu ihangiro ryo gukora koperative naho nyene baca babanza bayiha umwe mu bataciye ku rugamba no kuvuga ngo nyezi na koperative yabahoze ku rugamba yashitse mu ntoki ya beneyo itarike 4 z'ukwa 3 2023 nkuko ahandi hose byari bimeze guhera 2005 tukabibona 2010 tukabibona 2015 aho twashikiye mu ngo mu miryango twaragiye tubona bagiye hamwe hama gushikaho leta idutera kamo duti abahoze ku rugamba musabwa kuja uruhande rumwe. Naho rero niyo ntumbero twavuze duti muri komine Mutimbuzi ntabwo turi hamwe turasanzaye niko gutangura ro kwiyegeranya gushikana rero n'uyu munsi naho koperative yavugije ni mihari yose tutaravye CNDD-FDD tutaravye FNL tutaravye zakaze FNL tutaravye Oxfam twese umuntu azi ko yaciye ku rugamba ari muri iyi komine yacu nzeze ya Mutimbuzi turi kumwe ngaho. Kuva mu mihari itandukanye yacenga mu gihugu cy'u Burundi nakabijya kuko niho inkomezi zacu ziri ayandi mashiramo yose yatanguye wasanga akorera ku bagwi kamwe. Iyi koperative rero yarabiravye iregeranya bose iyo baje bava hose izo n'inkomezi ntanjyane zishobora kwaduka. Iyi koperative irafitiye akamaro ubwa mbere abene gihugu kuko iyo tuje ngaha turakoresha amaboko tugakoresha n'amafaranga usanga ngaha iyo turiko turakora mu uyu murima tuba turenga nk'abantu ijana iyo turi mu bikorwa vya misi yose. Abakozi usanga turiko turakoresha davye mu gitabo hajya turakunda gukoresha abakozi bari hagati ya 50 n'abakozi 80 ku munsi umwe. Rero uca wumva ko nabene gihugu bahatora koyoko kuko niyo tubateye akamo duti tugira dutangure kandi igikorwa ca wa murima mu by'ukuri duhora tubona bati yindi mirima bakaza aho turi bavuga duti mwebwe twasanze muri abana beza. TV twayitanguye turi abantu 73 tumaze gutangura ibikorwa kubera ico kibazo twababwiye twaciyemwo abantu 8 barashoboye kutuva inyuma baragenda bibaza yuko ari vya bindi vya bamwe bataciye ku rugamba bakora baratuvamwo. Uyu munsi dusigaye turabanywanyi 65. Abo banywanyi 65 turi ku kivi mugabo se kuvuga ngo twarugaye imiryango twe dusaba ko ahubwo bajya abandi basigaye baze nubwo toba amajana 2 canke amajana 3 vyojyoha kuko komine Mutimbuzi irimwe abahoze ku rugamba benshi nico gituma twasaba duti bajya bari mu mihana bari mu mirima usanga taco bariko barakora nibaze barabe iterambere tugeze ko kugira nabo dufashanye urugendo ni naryo hangiro twihaye kandi niryo hangiro se Barunda tubwira. Bongo wa Yesu agahoraho mawe karanga mawe karanga mawe karanga mawe karanga mawe karanga
se nshuti zanje mawe karanguye umurima mawe karanga yamabirize mawe karanga mawe karanga mama we mugogo wabahe turagahoraho None koperative yoba ikora iki? aha turi muri Kivoga muri zone Rubirizi, aha tuharangurira imirimo ya minsi yose yo kurima ibijumbu, murabibona haduheruka gukura y'ibigori, tukongera tugakorera no muri zone Maramvya mu itongo rya Ruhwikira, naho turafise yindi hegitari imwe y'umuceri. Nukuri nta kindi turakora, ariko mu ihangiro ryacu twarumvise umugambi wo korora inkwavu, twarahejeje gukora umugambi waryo, ubu turiko turakoma amashi hirya no hino, kuko nkuko mutubona ngaho uyu munsi nta muntu araza dufasha n'umwe, turetse ipompa imwe gusa uyu munsi batuzaniye yo gupompa ubukoko ku bijumbu, ku miceri, ku bigori, ibindi byose tubikoresha ingufu zacu. Metero 100 mu bwaguke, aha mu by'ukuri mu Kivoga ntituhakota, aho dukota ni mu mirima y'imiceri mu rya Ruhwikira muri zone Maramvya. Mbere nkaba mboneweho no gusaba ko mu by'ukuri nk'abantu barondeye amahoro n'umutekano, kuba twebwe twokotera komine, mubona ko bamwe ngaha tugenda twaramugaye, abakomeye muri twebwe mu bisanzwe ni bake, naho mutubona kudutambuka arabagendana amayekra mu maguru. Twasaba ko nka mwebwe bamenyesha amakuru mwoshikana kure bishobotse no kwa se Barundi rigashikayo, abahoze ku rugamba. Imirima ni myinshi yo muri komine Mutimbuzi, usanga irima umuntu umwe akitirwa koperative, abantu babiri bakitirwa koperative, kana wanashaka ugasanga niyo mirima bobo ntibayikose. Mugabo birateye isoni kubona abahoze ku rugamba dukota umurima wa leta, turabahoze ku rugamba bazi ko kuva 2005 dutaha ata muntu aradushika ko muri komine yacu nziza ya Mutimbuzi. Wawundi ngo ntacoroshe, iyo koperative irafise intambanyi. Murazi yuko ivyo byose bica mu ntwaro, ariko nkuko iyi koperative nababwiye ko yashitse mu ntoke ya bene yo muri 2003 mu kwezi kwa gatatu itarike 4, ntivyatworoheye mu uyu mwaka turiko turakora waheze, kuko tumaze umwaka wose ku kivi. Murumva yuko hagiye no kuba amatora, irima ry'ici ryarangiye, duca turarindira guhera mu kwa gatatu dutangura gukora ibikorwa mu kwezi kw'icenda. Nukuvuga twebwe twatanguye ibikorwa nyezina mu kwezi kw'icenda. Nico gituma twaciye mu bihe bigoye, kuko aba n'abandi ntibashaka ko dutera imbere, kuko uravye kungene n'intwaro canke se mu migambwe bashaka kubiha abantu bataciye ku rugamba. Niyo ntambamye ya mbere novuga twagize kugira tubura abadufata mu mugongo. Abanwanyi b'iyo koperative baratakambira se Barundi n'umushikiranganje mu vyajejo harimwo kwivuna abansi kuza kubashigikira, batibagiye na komine Mutimbuzi ko yoborohereza ku mahera batanga y'imirima. Twasaba rero mudushikanira kure, ajya amafaranga twahora turiha muri komine yo gukota uriya murima wo mu rya Ruhwikira, nukuri mudufashe gukomanga aho bishikaho, aho mushika hose, kugira ajya amafaranga bayadukureko, natwe twidegemvye nk'abandi, tumve ko igihugu twagwaniye tukirimwo turi bazima atangorane, nkuko dusanzwe tubanye n'abanyagihugu neza. Abariko batwumviza no munsi ico twosaba nuko twarabonye leta irashigikira amakoperative sangwe ku mitumba. Rero natwe ubo dushira muri uwo mugwi bakatutiza nk'imiliyoni 10, naho boduha amezi nk'atatu gusa canke 4, kugira ngo nk'ibintu vy'imboga bibe vyeze, ayo mafaranga twoca tuyasubiza, kandi turabona ko twoba tugeze kwihangiro ryiza. Ku ntambwe tugeze ko mbona yuko byatworoheye cyane,
ariko bwa mbere twari twaraguye wamenga ntitwarabasekombata menga ntitwahoze ku rugamba ariko kubona isezo ya mbere dutanguye gukora biranezereye cyane ese hogira boza bakadufata mu mugongo bakaraba ibintu ese tumaze gukora ndabona turi ko turagenda buhoro buhoro nka udufaranga dufise dukenya bozana nk'imiliyoni 10 bakatwongereza ibiki tugatangura kurima imboga nukuri bari baratwibagiye nibaraba ukuntu bo twibuka nukuri abantu bahoze ku rugamba nukuri twari dufise umugambi wo gukora twari twabuze abadufata mu mugongo ariko ku byo tumaze gukora ndabona turi ko turagira intambwe bogira abadufata mu mugongo ndabona intambwe yo biri imbere cyane ubwa mbere reka mbanze nshimire umuntu yiyumviriye icyiyumviro cyo kuvuga duti abantu bose duhurikire mu makoperative uwo muntu bwa mbere ndamushimira kuko yaratumye abantu twegerana mu diaspora w'i Buganda avuka muri komine Mutimbuzi abi Buganda tumurungikiye aya mafoto yavuze uti kumbe abahoze ku rugamba bo muri komine Mutimbuzi mu by'ukuri ubu musigaye mufata ingendo ingana ukuri hano mbona akaba ari mwebwe reka menda barungikira ipomo kandi nubwo arafise ishaka ejo hirya yejo ryo kutugendera kugira bishobotse nawe nyene azobandanya dufata mu mugongo bwa mbere mu by'ukuri uravye miliyoni 13 zirenga ziri mu Burundi gacuharura guhera 2018 turiko turakora bihomba 2019 dukora bihomba ariko uyu mwaka umwe gusa iyo myaka ngira twakora duhomba kuko abatwariye koperative sabarugwanye mu by'ukuri kandi byagira inzego zahora ariko uyu muntu bene wacu bamfashe tumukomere n'amashi mu kumushimira kuko mu miliyoni 13 ziri mu Burundi iyi niyo mfashanyo ya mbere turonse ama ubugira kabiri nk'ijambo ry'ubutumwa nosaba ni nkuko mumvise abanywanyi babivuga turakeneye by'ukuri umuntu adufasha mu bijanye n'uburyo amafaranga miliyoni 10 tuzikoresheje ndazi isezo imwe turashobora kuyishura tutayishuye yose sezigira kabiri tukayishura kuko ngira murabona ko twatanguranye twisofye miliyoni hafi 4 mu bigori nubwo twahombye mu bigori uyu munsi murabona ko aha ndavye turarenza miliyoni 10 uyu mwanya ndiko ndaraba aho tugeze urumva ko tumaze gufata mugabo niyo mirima yindi y'imicero urumva ko bica bitugora kuyasanzaza twasaba rero umuntu yodufasha nk'imiliyoni 10 mu by'ukuri kuko aha nkaje nka president wa cooperative abanywanyi bahora bambaza kubera iki ku mitumba babafasha mugabo twebwe turabahoze ku rugamba tutarahegera gufashwa na leta rero twasaba leta mvye leta nkoze irongowe na nyakubahwa General Major Varisito Ndayishimiye arabe mu by'ukuri akora ibwina abwira ababishoboye abahora bafasha amakoperative natwe badushire mu gitigiri c'amakoperative ashobora ategerezwa gufashwa nk'ayandi makoperative kuko turabarundi kandi murazi yuko turi no mubagaruye amahoro n'umutekano nubwo turi mu buzima busanzwe mwomenya ko iyo koperative irimwo abanwanyi bagera kuri 65 kandi ko bafise n'iyindi migambi yanditse batararonkera uburyo bwo kuyirangura. Radio Television RTBB Nijwe Giza Burundi Giza